Rannsóknir, bæði innlendar og erlendar, draga upp nokkuð dapra mynd af lífi nýrra kennara. Þeir lýsa meðal annars óöryggi og streitu, skorti á stuðningi frá samkennurum og stjórnendum, kvíða vegna samskipta við foreldra, erfiðleikum við að fá upplýsingar frá skólanum og skólakerfinu, áhyggjur af hæfni sinni til að meta framfæri nemenda sem og eigin skilvirkni. Hildur Hauksdóttir, kennari við Menntaskólann á Akureyri og meistaranemi við Háskólann á Akureyri, fjallar í mastersritgerð sinni reynslu nýrra kennara í starfi. Ég ræddi við 8 framhaldsskólakennara, 9 framhaldsskólakennara, bæði á höfuðborgarsvæðinu og út á landi, konur og karla og tók svokölluð hálfopin viðtöl, þar sem ég fór aðeins yfir upphaf starfsferilsins með þeim. Og þetta voru kennarar sem höfðu kennt í 1 ár, þannig þeir gátu litið tilbaka og ígrunda reynslu sína, en voru ekki búin að kenna lengur en 3 ár, þannig þeir voru ennþá það sem við myndum kalla nýliðar í stéttinni. Þannig að þetta voru svokölluð djúp viðtöl? Í rauninni, já, og þetta voru, við gætti þess að kennararnir kæmu úr ólíkum greinum, raungreinum og tungumálum, þannig að væri ákjósanlega breidd, skulum við segja. Hvernig lýstu þessi kennarar sínu fyrsta starfsári í kennslu almennt? Jú, það má kannski segja að þeir hafi lýst sem ákveðið svona þrautagöngu. Þeim mætti þegar þeir hófu störf í framhaldsskólum, langflestir í fullri vinnu, þá mætti þeim löng vinnuvika, mikið starfsálag, og þeir áttu jafnvel erfitt með að skilja að einkalíf og svo starfið. Þeir mætti lítil leiðsögn á vettvangi, svona lítill formlegur stuðningur. Þannig að þeir mátti eiginlega bara bjarga sér og gerðu það nú. Þannig að þetta hafði jafnvel áhrif á líkamlega heilsu þeirra. Þannig að vinnuvikan fyrsta árið hjá þessum kennurum sem þú ræddi við hefur verið á tíðum ansi löng? Hún var bara mjög löng og þeir unnu í rauninni flestir alla daga, hvort sem var virkur dagur eða helgar. Og þeim leið heldur ekkert sérstaklega vel að fara í frí. Það var eiginlega bara meiri streituvaldur. Af því að þá bjó sig svona vangaveltur svo byrjar þetta aftur og ég nógu vel undirbúin. Eitt af þessum að kannski þeir eiga sameiginlegt framhaldsskólakennarum með grunnskólakennarum og kannski öllum kennurum að þeir vilja vera vel undirbúnir og það kostar mikinn tíma, sérstaklega til að byrja með. En hvernig gekk þeim til dæmis að fást við agavandamál og persónulega erfiðleika nemenda og námsörðuleika? Já, það var svolítið svona áberandi, átti ekki endilega að vera kannski þema eða rauður þráður í ritgerðinni. En ég held að sé óhætt að segja að niðurstöður mínar benda til þess að þeim mæta mun meiri og umfangsmeiri agamáli þeir áttu von á. Þeim finnst eðlilega að þeir séu með hálffullorðið fólk þegar koma að kenna í framhaldsskólum. Þeir lýstu líka yfir ákveðnum vanmætti við að fást við persónulega erfiðleika nemenda. Og eins og við vitum þá bara í fréttum í dag og rannsóknir sína og skýrslur frá mennta- og menningarmálaráðuneytinu að kvíði og vanlíðan ungmenna á Íslandi talsvert vandamál og nemendur eru í brottfallshættu út af þessu. Og kennarar sem koma að mæta nýrin, þeir fyllast ákveðnum vanmætti. En svo aðstoð sem að þessi nýju kennarar fengu þó, var það eftir að þeir sjálfir sýndu frumkvæði eða kom frumkvæði frá skólanum sjálfum? Í fæstum tilfellum kom frumkvæði frá stjórnendum skólans eða skólayfirvöldum og það bara eðlileg skýring á því. Það ekki gert ráð fyrir þessu í neinum ramma að nýr framhaldsskólakennarar eigi rétt á að njóta einhvers konar leiðsagnar. Og það kom bara á daginn að það var kannski ekki fjármagn hreinlega til þess. Við vitum það að framhaldsskólinn hefur verið skorinn inn að beini. Þeir sem að fengu þó leiðsögn, hún kom sér afar vel og var mjög dýrmætt. En hvað með óformlegan stuðning? Hann var gríðarlega dýrmættur og samstarfsmenn, bæði aðri nýliðar og svo reynsluboltar, björguðu oft bara lífi nýliðana svona starfslega séð. Þannig að þar mikill mannauður en auðvitað þarf skólasamfélagið að
tileinka sér þá kenningu og þær reglur að taka nú vel á móti nýju fólki. Stéttin má ekki við öðru sko, því að við erum komin á þann stað að við eldumst hratt, farin að reskjast. Helmingur okkar framhaldsskólakennara frá eftirlaun innan 10 ára eða svo, þannig að nú bara afar mikilvægt að við tökum vel á móti nýju fólki. En voru þessir kennarar sáttir við starfsval sitt eftir þessa reynslu í starfi? Veistu, það var bara svo ótrúlegt og gleðilegt að langflestir viðmælendur mínir ætluðu til dæmis alls ekkert að verða kennarar. Fannst það bara af og frá. En fyrir svona rauð tilvílan stundum þá urðu þeir kennarar. Og þrátt fyrir þess að þrautagöngu þá voru þeir allir sáttir. Nær allir ætluðu að halda áfram að kenna. Og í raun má segja að flestir viðmælendur mínir hafi verið það sem ég kannski svolítið djörf að segja, þeir eru bara ástfangnir af starfinu og hafa mikla skuldbindingu við kennsluna og við nemendur. Þannig að það veit á gott. En niðurstaða þín og þinna rannsókna í raun og veru að móttakan, hún hvað ég á að segja, ómarkviss? Hún ómarkviss og það ekki nógu gott vegna þess að þær erlendu rannsóknir sem ég styðst svolítið við sýna það að brotthvarf kennara erlendis gríðarlega mikið. Og við verðum að passa okkur að gæta þess að falla ekki í sömu gryfju. Og það sem dregur úr brotthvarfi kennara góð leiðsögn, sterk og öflug leiðsögn. Og leiðsögnin svo mikilvæg öllu skólasamfélaginu því þeir sem veita leiðsögnina, þetta gríðarleg starfsþróun líka fyrir þá. Þannig að fá nýliða svo gott fyrir skólasamfélagið. Kom þér þessi niðurstaða á óvart? Vanlíðan nýrakennara var kannski örlítið meira en ég átti vona og starfsálagið. En það kom mér ánægjulega á óvart hversu þessi ungu og fersku kennarar voru þó tilbúnir að halda áfram og þótti vænt starfið sitt og það er svo mikilvægt, þetta svo frábært starf.